manu le nganga nai o le tai au Ape o le la ua punitia po I puau E sau malu e wha susu I lau la au Sa sala le punga la au matala uau E tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tai au nai matani ufea ngai ma le ata Le tala le leu aso o ai nei Samoana Le sua malie o le vine ula Ma pau whaunga o le lupe lunga o le moso oi pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi E aso fo ua foa ina I le Samoa moni E tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tai au nai matani ufea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Valo ia I mapau pauna Le vihinga ua whaako ia tuile matai Tangata soi fua ua oli oli ma whaapetai Le tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tai au nai matani ufea ngai ma le ata Le tala le lei o aso o ai nei Samoana Le tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tai au nai matani ufea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Talo fatu sa moe le nei tula le fiafi ina ua toe ni o ni nai minute o na tale o le tula valu I le tula fiafi o le aso tofi o le vaiaso ia po le vaiaso lona lua vaiaso lona lua o le masina o le urua I masina o le nei tausanga ia o te fatalo fatu I fui sa moe ia te o le nei tula fiafi le ua lata ina fasolo tu le iwa, valu, iwa, se furu, ia o na ngai fule I le vailuanga o le po, ia au le lavaile o mwhai lava o na whangaruina, ia lausi ufonga o le taia fōmarana tautua whaau au, ia au alava o e Samoa iso se tafa le nei kilope matut whataru whatuai, I le sua whaman malo ke riso lo tātua li whaola, ia a matalia e fo I tātua por kalami o le nei tūla fiafi, ina ua
to tasi minuti tali tula e valu, ia, manatu po le alava le taimi o le aso, po le levo le po le tai au po, le au uli po na fiafi, le a taimi tatu te ngalu e o le memomua, io e tatu te anga ilava i le atua e ave le viinga, ma le whaafitai, ia o na whangasolo i le so se mea, io e ta pena iai sa moa na tangata, io la whapena fo i o na whaile nei nitu la fiafi. Tatu ave se pese, a matai tatu vinga le tua nitu la fiafi. A mātou te penatu, le tautua mo Samoa, i nei tula fiafi. Mātou te awhia tulawa i a te oelo mātou atua, mātou te teletonu, ta mai, nei se mea mātou te mawhaia pe au noa lo mawhataina o i mātou. A o amataria football kalame o le nei pō, i a ua lava, i a o mātou tangata ta ape, i le nei ke lope. A o le vi inga lava ia e mua o ne fo i atu i lau fio. E talo i whapea ona e mawhataina, se tautua o se onanga le nei tu la fiafi. Ia i uatu mea uma lava i a te oe, ai aua lava o mātou tangata. Manuia, whamangalo i mātou uma. I le sua whamanu malo, le toto na whamaringina o lo tātua li imaro tātou whaola, o lo tātou mataisili, Jesu Kiriso, ne li imaro tātou whaola. Amen. Ioe, ua so ona ori lava o tātou loto. Ioe, e tasia le me ori ai tangata, ona ori me sili na whaia lo tātou matai. Ia, waru soifua, a so mātou wola. Whamini atu, tausanga fōu, Samoa. Ioe, le afto a tātou wheiloai. Ia, talu mai, le kirisimasi, ma le tausanga fōu. Ia, ona sa whapea lava na tofu tangata. Ioe, ma le tuli manu o le lalangi o lo whapea o na mafuta mai ai.
ma so se mea o sa ili manuia ai ili tangata au whapea lava o na mawai atu yo e le tausanga tuai le lua afe lua se fulu o ka ma le anu yo e o mea na whea ngai mai tātou. Whai yo e o le wha mai e tau wha fefe mai yo e o malanga le maliu ma le oti ia o le ai o se tupe ia ma le tele o mea yo le anu me whea ngai mai tātou ia a o le vi inga lava ia ma le whaafitai i le atua o na ua mawhai o na ia tai mailo tu soifua ma so mātou ola ia o le nā ua te atu ai atu maunga te atu nā atu vasa sa whea ngai ai tātou ma le whainga malanga umi mai le nā tausanga mata mai lava le amatanga o whea ngai yo e mapua ngā ma to atu ngā o le ola peitai a o le lava ua au mai i le malu yo e upua le tātou atunu e maua lau fie yo e pe a mawai ia le lolo wā ma timunga yo e le lolo wā o le tau a maea ia e tātou te whea ngai lava ma le langi le leo le tau ia pe a maea te mi whainga tā ia whapena so mātou langona i le nei tū la fiafi sa mua mātou te tue whatalo whatuai uma ia o amateina tātou por kalamere ni fiafi se te talo ia tātou te amata mea i lo tātou matai sili ia e au noa loa le nganga pa ia o lo tātou matai na te whaatonu wholau ro tu soifua so mātou ola ia o i nā tonua po le a lava le pi o pā ma le tātou sa vali e tātou te whai maafe ia a o le atua lava ia wha maoni lo nā lofa lo nā ngalelei mo i tātou mele ale o tātou amata mea yo iso se teimi lava e tātou te afe lava e fesili ia te ia yo iso se tautua iso se aunanga e whea ngai e le na o le nei fo i tautua ma le nei aunanga po whea lava se leitio e te whaafonga ia e pi whapena lava lona langona yo o tātou lava o Samoa ua mai o na whaata oto e o tūtua a mani o tātou matua le alafua lea o le alafua a mata i le atua po le lewa o le po le au uri tea po le afiafi po le tae au ia o lea lava o tātou whaasino manga a mata ia te ia yo e amai ai o na manu sa tia mai ia ua o e Samoa iso se vaenga ia o le a nei o tātou por kalame le afiafi nei masani a le aspo le asatofi whea ngai martamita i whaiwhi au ia pasta Doreen pita iane ia ua le o tāra whea ngai mataimi ngā rurue ia le fuila ua uto e sau whai atuai o si au lava lea mata whaioi ia o le anga i mai e whaatumu pū ia io e pe a le lava tia mai io e nisi o le tātou au ngā rurue e manisi o lo ofu ina mai o lātou soifua mano tātou moa o lātou ola ia au lava le tautuaina o e Samoa iso se tafa o le nei ke lope manatua o le tautua lau tiu fonga le tai a fōu io e whamoe lava ina ia aofia i tangata lelei, tangata whaale lelei, o le tangata leanga, o le tangata mio leanga, io e whapena lava le langona. E talia so se tasi i tutonu o le tautua, io e male au nanga, o le a fo i le whamoe o lo tari tonunga i le atua, se ia vangana lava, o e saut whapea o e te lotu, i se lotu satani, po rea ia ona e se leo le ai tusa fu o le nā, e talia lava, so se tangata, so se mawhauwhaunga, ia o le whamoe le nā, e tatala i whaitoto, o le si uwhaunga le tai a fōu, ia au a leo le mea, e nā o le tua, e nā te whamanino mwhaamala malama, i outou fina ngalo, mani o mātou loto, i o le vai o le tangata, ia au alava, ne i whau mālo, se taritonunga, io e se mawhauwhaunga se tuatasi, au le au te lenga o me uma, e ia li taritonunga si uwhaunga o le tai a fōu, e a le atua me uma, io e tau fo ila ono tātou tiro whapena, tatala le vaai, tatala le whaalongo, ina ia mawhai e tangata uma, a o le atua lava ia, e na te fili mai, i ona taimi. O sia tātou a mio, tātou te ave uma, mea uma ua ia i tātou, a o le atua, e na te whaawasenga ina. Le soifua mle ola o le tangata, ia e mātou te whaatalofa tuai Samoa, i le nei tula fiafi, talofa lava, tato amata i se pese, ia ona wha solo manatua, o tato porkalame le fiafi nei, masani ona wha ingoina, i o le Fasa le Vale. Taunuu.
Ia, e pi whapena lava lana wa ai, io e iso se vaenga e manino lava. Tātou te whaavale vale lava le io e ia tātou talanoanga, ia ma tātou whaasoa, ma mea tātou te talanoa iai, a o le au te lenga, e manino mea uma, io e i le atua e ou, oe ma i tātou uma, te mea lau whafonga. Fala ulai o maia tātou o le leile pese. Leo te tiutira tu minute, wha le tolu minute, marfasu marfase kone winga, wha minute pau ai o upo pese. Fale ulai o maia tātou o. Ia manai upu so ai. O le mana ia e whalongolongo, fatunga na amatai na o tu ai, na o tātou tamamati na mātua tausanga ulewa. Utili lopo o na fia tonu na tusi ai lea pese a o ai fo i latu o lea lea ngātu pulanga a o le mea tasi o mai i le mafaufau. Iai le mea alofa lea tua na tuu i o tātou tangata mai le amatanga
Ia e whawhatu ai, whatunga, ia e o mai fo i tātou au ngā tupulanga. Ia o le a tātou te pepese, ia i pese na whatu mai tatonu o siria ma se lautausanga. Ia po wala lata fo i se lautausanga. Ia umi o nei pese, au lea lava, Vale ulai o maia, o mai tātou, se i tātou, te ia tātou wha, pau ai o, ia e fo ia i whawhia, ai māneia si vailto ina marelo o matua Samoa, io e leanga mā mea i au tawha, io e o le taupou, wha i o le mita vale o le aiuli, ia oso io e motusi me e ele si vale taupou. Io e ua leanga mā mea, ia e pei e whapena i le tātou waai le so na oso o le mita vale, pei tau te ua whapena le mita vale o le aiuli, o anga ia Samoa. E le ni anga nisi atu o mea na tuua e le atua i ona tangata. Se teimi e tātou te tatanoa tātou porklame e Fasa le Vale a Taunuu. E tā ua i o e lau mata, ma lau whaalongo i o e i le tātou porklame i auto Manuia, i o e sa o ngā lue mei tua tātou computers i le vai aso ana whea. Ana nafi, so lulu a stof i o e le aso ana nafi. Te le lase teimi o te toe a ngai ina mātango fie i le whetuwha inga. Me fui lale upe manatua i tau te amata i pese le a whala ulai. Ia tātou te toe tilo, sila to toa i ai. E leo se mea na whaafuaweta i oe Samoa, o lau ele, o lau tū, ma lau anga nuu, o lau anga i whanua, o losi o si o manga, ma laungangana. E leo ni mea i oe e te ia u tātou nofo a oso whaafose i mai lea i o mea na tapena i lea tua ia mō loufo i tu ai ngā tangata e pei o na tapena i lea tua tonga o Fiti, o Amerika, New Zealand ia o le ngā luenga foa lea tua i le whaumalo i aise tangata ia e tātou te tilo i ai maretoa e a o ina ai tātou i le natura o lana ngā luenga foa daily ia aso te tasi o le vai aso e tātou te ala mai le tae au o whalea onga mea uma. E hoe, i le mānawa atu ta te whaalongo atu. Soli, se le ai, e le ai ase teimi o tātou whea la e whapeta te whaalongo atu o tau sioki le ea ta malo. Pe alo le nai se teimi o tātou momoe to iti ato le fies furutura o tātou momoe o le oso le la. O winga la ia. E te tawai on tātou tilto maratoa, on tātou whapeane la ia Samoa, Manuia le tau sangfou. Ioi, Manuia le tau sangfou. Eisea, e uina to tele tangata u avea le soifua o na o le whamai. A to te lo le tala sili o na mātango fie. E to a tili o na to tele atu tātou o lo wha atu toe pea e lo tātou mtai sili. Eisea, e wha wau le tātou le ngā luenga, ma le ngā ruenga foa lo tātou matai, e le ai se teimi e umai, ia se ia vanga nā lava, ua manatu le atua, e wha muta, io e ma wha uma, a wā o ia o le pule au, e nā te whaia lotus. Ola ino tātou o mai teimi wha pene, e tātou te langona lava, le fia whaia e o le loto o le tangata, io e pe whaia, ina ua tātou manatua. E le piriota tātou ia te semana umani a leo tātou tue amata i leo rua i masina o le tausanga vai asoro na lua, ia a o tātou anga ia tu foi ia i le o ngā tonu i Januari. E umalo fo i Januari, pe i fo i leo le vai aso, e umalo le asonga fua, ma navanga luenga le asonga fua, fo i ma le vai aso. Me i me le asonga fua, aso whareile loa. Me se a tātou ni no fo i tunu i fafo. Le mo le mea le wha atu le usu. E pei a le pea le vave o le alu aso le vai aso man whaitawina o le taimi. Aisea, ia leanga e whape nā le tele vave o le tele i o le taimi ma le ola i atunu e mamao, i atunu i whafo nei. Aisea langa e tua i whi au mga luenga le ka lena le tatanga lue e moe le pō ai ia le ala ua marulu nei atunu e le whaingofie le meta ure usu le ia tātou Samoa lai sapia le mea uma o tātou ane o le ua ma whanawhana isi tu o le lalolangi le ua marulu nei
E le whaingo fie la le ka lena tanta whainga luenga i le meo le tā le wha wala. Tā le 5, tā le 3 wala. A whainga luenga i le sitanga te whainga luenga le tae au, ia po le graveyard, tā tu ia whainga luenga le pō, le temi whapene anga i le sfulua le midnight, ia pe a matatu fo i le sfulua anga i le temi o le waweau. E ola tātou le lua suma le whai tū la, le fua whata milo o le vai o le wati. Fia ngai i o e oe sa moa o loo ai tau malele lau tautua. E le whaingo fie le ola inu mamau, i o e tātou o latu i atunu i whafo. Whai tau mai sa moa so le amu ia la tamale, amu ia si vaanga le, amu ia le vaanga le no nofo fi. A o le mea moni lava. Whaingo fie mamau ai leo langa o Samoa. Ioi. O lo mori mau lava lo la tau whaingo fie o leo la ala ele tae au, usule maumanga, e pule le taimi ele eise, se fōmengi, le eise, se supervisor. Ioi, ala tu ai utan maumanga e moe ai le 5 wali tūla. To e fo i mai tai ele eise ngā luenga whaia. Ia oi e pule mai, e pule lava le Samoa ia. A o tātou i whafonei, e pule whasolo atoa le taimi, ia i tātou. Menea, usi me lau whafo. No more.
pese, io e tasi o pese pesenga, ia awa lava le whaanofo ngofieina o lotu pa ima lotu malu whaafifianga o whai pesu i whewhiloi ina ua luas malimi nuti te ele tūlae valu i le afiafi o le aso tofi, lona winga o le aso whareile, ia i tātou i le ngata ia Samoa, le atu Samoa, io e New Zealand ma Australia, ia a o le awhato a aso tofi i mātou i Amerikanei, ia maona territory. O Samoa la vaia, ma New Zealand ma Australia, ma nisi vaenga o lo o mawhai o na nopia iai, io e matala iai le talitua a o tātou tangata, motu ma le taula, io e ua ta seunga, ia ona o sa ili ngā malo, ele ngata o le sa ili malo o le tangata la vaia, i lona si o manga whaale ainga, io e ai le ngata lea o onga, o whonutanga whaale kalisia, whonutanga whaale malo, ua mafuai ia ona anga i atu o tātou tangata i nisi atu nu o le lalolangi ina ia mawhai lava ona ao atu Manuia ia awa lava Samoa ia moa taiao. E le o tūlanga lelei, le tūlanga o le whaamai i California nei, ia e maise le talawhatai o lo mātou o no nofo mau mawai. E le anga i tele se talanoa i nisi vaenga nisi se tete o le atunu nei a o pei o tonu lavaia o Los Angeles ia ma isi ai tū lata mai i le vaenga le o iei le tātou mori mawina e le o tūranga le lei le whaamai ia ma le anga i o tātou tangata pei le ilonga mai le amatanga ai mō le temi nei ua mori mawatu le sawaina o tātou tangata le whaamai. Ua le ngata ina maali liu o tātou tangata, maua le whaamai, tā fia le whaare mai, io e toa tele. Ua le masino o tātou tangata a whaafonga mai, New Zealand, Australia, o Samoa, ilo tātou tofi, lau whanua. Ua whiololo se fuai numero o tātou tangata, io e le ngata o i lātou na fia matoe malolosi, ia au le foi ua o atu ai whare mai ia male toe maua se hawa noa e toe whilo iai ma ainga a o le talasili o na whanonoa ua iai ainga e tō tasi, tō lua, tō tōru, tō whā e maali liu i le taimi tasi e na o na whapeatu sa mātou whamatalanga e manatua mai mātou i le tatalo a whai o e mafuta mai nisi vaenga o le tātou atunu o le lalolangi nei tau aina o whapeatu e le o tūranga le lei, e le whaamai mai mātou i le nei atu nuu. E tau mwhai lava e longo pui ali i loutou pa ia maloutou mamalu i autou silafia. Ia o le nā, e le o toe tūlai mai i se tūranga whaingo fie, ona ua iai i lātou ua to telefo i wō mapaanga, ua pai iai, ua oo iai, i le meo le umi o whaata o tolia, fight for their lives. Some of them came back to life. Nisi foi. Ia ua watu lava mao ai. So whaamatango fie i le talano atu. E le o whaingo fie. Ona ato e sea se o la to tasi pe to lua. Uto tele. E whainu mera to lua to tolu. A o temi nei. Ia ua ule iloa, ua ule matawina, pe to fia i lātou ua maali liu. Paulea o le tala, ia e molo tau sila fia sa mo whaafonga mai iso se tafo le nei ke lope. Ua iai nei, ia e tau ainga, ua iai le numera na o i lātou maali liu, to tolu, to wha, i vai ni na yaso. Ia e liu, e fo i mai ale sila whare mai, le i va ai, ia e le whaingofie manatua mai mātu nei i le tatalo a oina iloa pe tātou te talanoa nei foi io e o atu le vai aso leo tu le tu vai mai ia u whapena lava ai tasi le mea tātou te tuli matai ai io e mai le whaatua le nā tātou te sāwa vali ai taina ni foi o mai le whaamai io e mo tātou wō ai tātou wō ma le mautino tātou te iloa o le atua e alo fafua o le atua e na te au mai le ola,
o ia fo'i na te toe avi ese le ola, io e mai tātou umalava. I leila se mea tātou te complain ai, lei se mea tātou te whaitio ai, ia pe a o mai teimi o le atua, mana tua fo'i, e vala i sini le teimi a tātou, ma le teimi a le tamaloa na whaia i tātou. Panga, au le tuli muli ao, ai tuli muli ano, a wal fo anga lo lalava o I ma o, longo ia le fua ma le pa o. Ole alangi me la tese, Fafar pa ia me le martele, Wamata ia le aso, Wasi upona tetele, Ile ne yaso linga ese. Ole alangi me la tese, Fafar pa ia me le martele, Wamata ia le aso, Wasi upona tetele, ya solinga ese o te papeta I televi ale sili ese o te papeta I televi ale sili ese o tala le vapa no tanu momonga o mata mafi e me uma ile pule mai lunga Pari mai express ia ma le la tu fa fianga le na pese na utari langi yoi. O lea ua tatu mai ile Sofia le nei o le asofitu. No winga po le vai aso lona lua le nei o le masina o Januari o tatu ia le amtanga o le tausanga. Fou, taro sia ia io e le nei tausanga ia a tonu e vave uma le e pele o le tuinga ata le na o lo vai ia le nei atunu io e ia ta ilo inisi vaenga o le lalulangi a Amerika la vaia malan savalinga le nei amtanga o le tausanga ia ona o le fa mai la vaia e pe fa pe e fia i le tau io e le tau malulu ia o le fuila utatu ia a mata le tausanga i le tūlanga lei o i lātou le whainu mera o i lātou ia o iai lea a fia ia ma le maliu ma le oti ia e taua ina whapena atu o le langona ravatasi tātou te ave i le atua i o wana o ia e mapu iai lotu soifua a o so mātou wola. Fasa le Vale a Taunuu ia e te le lava ni por kalame ia mani mawhauwhaunga e fatua i lo tū soifua malo mātou wola.
E tele mea e pe e tātou te iei upo le atunu tātou te taumate le ete. Tātou te taumate wha mea tai le ato. Le soifua ma le ola o le tangata peita i ane. O tau matenga ia. E afuai upo le atunu wai fale matenga. Wai fale matenga. A le a le wha moe moe. E iei le taimi e sa o ai le matenga lea. E iei le taimi e sa o ai le mate. E iei le taimi e sa o ai le soifua, ma le ola tau mate o le tangata. Aisea, langa e pei e whape nā winga o le olanga. E mamau loa sa moa, ma le vaai, ma le leo wha perfecta. Ia pei o nā, e le manatu mamafa ai le tangata, i mea o lo tupu mai i o na si o manga. A o inala. E a fua ai o na tūla i mai i o tātou ainga, o tātou atunuu, o lo tātou si o manga. Ina ua le a to atoa, i e mamamau le wa ai ar tangata, pi e whapena, winga o tātou porkalame, e Fasa le Vale, a e Taunuu. E le whapea la o tātou manatu, o tātou o ni Vale, e le ai. A o pei e tāua i e a tea ule mere nā o le leo whapea o le vaai wha perfecta. E mwhai on tātou whaapea e le o tātou o ngai tau le upu perfecta. Ia ona mamā whale le mawhau o tangata whaapea a. Te le o tātou ni perfecta. A o le upu pe e sau e vaai tau te tilo i ai e mamau lau sila ma lau vaai. E a fua ai ono tātou no nofo ma mātawina e le natura mea o le fuafuanga e ono o mai i le taimi o lo soifua ma so uola. O lona winga, i le eise taimi tātou te e vale noa ai le nofo. E nofo, e vaai, e tū, e savali, e mata i tū mea o leola. Ina ia aua, ni i vave sātia le soifua ma leola. O le tangata a o tātou wola i leolanga i le vaitau le nei o lo pe o tātou iai. Te le mawhauwhaunga whai mai ua lata mai le sitianga. Ua lata mai le unga o le lalangi. Ina ua pesi nei wha mai lea. Lea ua fua mai ma fori mai le isi fo isi ama e a fua mai Europa. Ia o le tua inga si uleo a ia o tātou whaalongo iai. O a si uleo. Ua lata mai le whaai unga o le lalangi. A le lava e wha mawhana i tātou e le tua i lana upu. E fōringa mai e wha pēnā nisi vaenga o tuspa ia a o mai wha mai, a o mai lolonga, a ua fia ni tausanga. A whe lua se lau, lua sfumatasi tausanga le wha le kālena e whai tau e fua wha tau le soifua o lo tātou mataisili Jesu Kiriso. Pe a fua e le kālena na whaia whaalua ma whaaleleia le tangata, na fua i le soifua mai o lo tātou matai. A na whaapea la se Jesu o lo tū mau pea pe o ema au le teminei, e moni o toi tū, a tau tele o toi wa aia i le teminei. A fua la i le kālena, e malona o mai ia i tātou lua afe, lua se fulu, ma le tasi le soifua o lo tātou matai. Ia wa leva, a se lautausanga o ka o kai. A whai taun tangata ta i se lautausanga le teminei, ia i ronga tofia. A o le winga le nā o le tele, o le umi, o le soifua, mleola, ia ma le whapea mai o le atua e na te whasoa mai, ia e na te whatonu folau. Lau tū, ma lau savali, ia o sa unofo, ma sa tautala, e whapea nā le wa ai e le Samoa, i le atua foa, na whaia mea o le soifua ma le ola nei. Se taimi o na utala noa lea, i le taupun tala noa i aile sunga i whaifi au fo mai, misi po wena tanga loa, ia ma le maloa le tātou porkalame, i auto Manuia, ia le fionga ia whaalaftele, e whale fatu e nari, pewa ese sa whaima mani i whaifi au ma au auna le atua i le tū a inga le e whakasā pita iane, ia ua le o to iai ua li liu sona fo i whina ma sa ili, ia sa mora ia, e malana afua mainga, ma le malana tautinonga,
e iai fo I le atua o Samoa, e le mawhai o na vesea, e la kona o le fo I au na, o le atua lava e taritonu iai le kerisiano, ia e mawhai o na tatu wawai iai, o le atua fo I le nā o Samoa, o le nuinga, e le se atua na o Israelu, a o le atua fo I o Samoa, e ala, e ese ingoa, e whapena mawhawhaunga, e whapena fo I le vai le Hindu, e vai fo I le whapena le vai, e isi tu ainga, ese lava, e iai lo lato mawhawhaunga, e iai le mea tau o le atua, ia se teimila o na o tala noa lea ma o tau mawhai e toi whamanatu, mea na tala noa iai I la ua, e tā ua, e aftatu whetā ngofi e la langa, e manei o si upu le nā o le, so God, God can be a weaver, ia na ia la langa ina le lalulangi, ia e lona winga, leiti oa le vaenga o le matua uu, io e le vaenga o le whale langa le tātua nuu manailo matua whiangai I le langa ina o le ie ni ia le tātua nuu e fia ni tausanga o tau la langa I le amtanga, io e o whapena fo I la le tātua ai I le ngā ruenga la langa lo tātua tua. I le ngā ruenga foa lo tātua tua mai le amatanga e le I whaingo fie lona la langa ina. Ma tango fie la le mata atu iai manatua o le whaitutoa lea o le tatu tautua ma le nanga si ufonga le taia fo fua mai lava I tonu o le vaai wha e whakasā a o lana tautua e tatala I so se tapu inga, I so se taritonunga, I so se mawhauwhaunga, paule mea I au tātou loa, o tātou aia, na iei le mea na amata ma iei le soifua ma lo tātou wola. Se
le tamapoto e fua o meana e taualea ai o matua ai whaano ano ai o loangana a e ita uso tutuila ua e la vita Fai mai o samo isi sifo e mativa ai nalo ya oe oe lava wai falo maina Samoa masia na olana na osia ie e lava lava e pala pala foi mea e fai ia na tawafa le ai le mea ai tu apa e susule tira si anatama tolu masina fafangaloa ile mama ai sea e ala walai tu suelo tau te ana mai te tama i moa alele i o mai awane i tawa tua i tanata sia taolanga mana tua Samoa ole penina ole E nina o tia whau, e se pesenga mātango fie, ia a le afionga ia sa vea ala pati marfatua, ni tina ia Maria, pei o na la wiloai o la suafa, ia o tatu la itia, leo whaasolo ni tatou mātutua, ia lea la vata tu te whaongai na lava, o tu whaafonga, mo whaalongolongo, mātango fie, ia e mese fo i o lea pese, o le tau alanga a Solomona, e pe o na fie i elito tele, o i tātou, whai o na whati, ia a o na upu, ia pe i whapena, le vaai na vaai ai o tātou tangata, i le vāwhengai o whainga malo tutuila manua, ia malalatou fo i vaai, i le whainga malo tuto tasi. E ui lava la i le ese senga vaai, a e tasi lava le aunga, o sa saea masisifo, tasi le alunga, tasi le afu tātou o uso tō whawhine, e tasi lo tātou tupuanga, e tasi le anganuu, e tasi le ngangana, i ui na ese la iti anga i whanua, e tasi lo tātou si o manga, ma lo tātou whamoe atoa, o le tuu o le atua, i lea o ngā sami, me whamoe, e whai le tangata Samoa mo na tofi, e whai le tangata Samoa e na te aina, e ma whai ei le tuu lea le atua, ia mo na tofi i tutonu o le Vasa Pasifika, ia ma le nā o ngā sami, ma le nā vaenga ato le lalolangi, ia peo nou tu soifua, mo tātou wola mai ai, si o tātou tama i atu nuu, mana i o na nuu tūtua oi, motu tūtua oi, ei whiti o tonga, i o tū walu o niwe, nei nuu tātou tenu nofo mo tātou popole i ai pe a whape whenei, ai angi atu le wha lilo fia, la e le sami si tia le sami, ma ngoto awa fia a whetau sanga. Le mea le nata tu telo, o le vai ai ar tangata, e sa ore tala to ina, ilo nata li i sa skor si pia la tu fai mai tala to ina, vai.
o lo poto na la tungata mai le faulele. O le vaai ana sa ilinga na sa inisi. Ai tau te sila fia le atua na whaia mea ia. E mawhaina ti munga tae au, e mawhaina whātia le vai asa fōu. Ai o na au lava e a fua mai me uma, e nā te toe pui malu tātou. Fua la ina tu valu, wha i tātou sa moa e pe e maunga, e mauarulunga, i e vaenga mauarulunga, i o i fiti, o tonga, o tunuuna o le Pasifika, o tonga la. It's very flat land, le area, le nuu atoa, i o na motu atoa, ia pi iaile mafuanga e a fua mai i le motu o tonga, manisi i atu nuu o le Pasifika, ia pi e mafua mai me o le amu, tātou o maunga mū, pi whapena mafufonga o i lātou, ia na sueina, ia vaenga ia o le tātou atu nuu. Ai le leilo tātou manino ia i mea ia, leanga ni te whapea tanga tāmoa, ai le tātou ia o le tofina, whapena fo i tonga. Whapena pēra i titi fo ni we, pe whapena i to e lau. E whapena malava mawhauwhaunga, o tātou malava, nā fua mai i le atua e to tasi, na whaia le tangata, whaia le ala au, whaia le manu, whaia manu whele lei, whaia le ea, whaia le la, ma le masina, ma whaia mea uma. Ai ola mai tangata, whai mai tangata, le ai, o le tangata na tupunga mai. E se latu inga mawhauwhaunga la, o mawhauwhaunga la nā e tupu mai le tangata whawhia poto a o le alawe manino e tasi le tangata na whai, e tasi le na whaia i tatou uma. Nā o le tamāloa e le tesi o tatou e mwhai o na vai. O le o tutiro tatou taimi 5 minute te e le tū la e valu, tā le tū la e iwa, o le ala po te whaatali atu pe umai le ia intatu tala fōu o mai sa mo le teimi nei, ia ele a whaina, tae a fui le siaso, na fui tele isi vaenga e tau te mo mai ai e tatu tala fōu mai sa mo, e le o mwhai lava o na ngalo, le longo pui ali mai o tātou o tunuu, iso o se mea o lo whapea o na awhiai lo tātou o tunuu. Ta sisi tala ma lia le na whaitau o tunei iai, o toe tō manatu, hei mai le tala lea ai le se mai mai alona pasia ia tu la fono fo ia tu. Au li si vai aso, pe vai aso, mana vai aso, ai a fatia lolo vai ar tatu atunu. Pe fa pe na pe wa mata o na tau iai ni si ni valo anga pe tau valo fa pe na tatu tangata. Mina umaron pasia ia vaenga na tolu tu la fono. Ia ai tolo ati munga ele tele le se matangi ana matua matautia le lo vai ar tatu atunu. Lea lau tele iloa. O tele iloa o toi rolo vai a Samoa. Tele iloa so le o te ia nei a se teimi o le so. Ina o toi whaitau atu ai le mera valetasi. Uma ona pasia tu la fono tolu. Ia ai oso wha mai malosi le lolo vai o Samoa. Iona vaenga uma mea sali i o iai ni lolonga i teimi fia se lautu sangatalo ai whai maila o se lolonga ese lea aina o aina maui pe iari i ese mentupu aina umalon sa inia ele au tato malo ia pi o mawhauwhaunga pero amata o na aifa perfecta o tatu tangata pero leo amata o na iai le leo wha perfecta o na iai le wa ai mamau fai mai wo na umalona sainia wo sainia le au tatou malo le fa mauninga o mea o tula fono i tolu lea la fa pe ia la tu lolonga e tai nane la lolonga ia ma ta misanga o le tau o le timunga o le au fa pe va ai se ai fa pe le vai e fa pe ina le va ai le tangata o lo pala o le tangata wa le ai se sa lo tonga o le tangata wa amata o nei loa wa le aise wha moi moi. O lana wa ai le wha pia. Teinanea o le tala o le tau o le teimi o maiti munga o lolonga. Ai pe wa amata o na whai tau wha pia mea o le soifuanga mleola. Aisa,
o lana wa ai i le natura o mea o le fuafuanga e whapena le o mai o le whina ngalo le atua i le soifua ma le ola o le tangata pe a whai ea pe a whai tatu te whaia mea i lutu si la whia mara tatu manusi tatu te lewa ai le lau te lenga e po whea e ta oto ai le alofa wha le atua i o tatu tangata i so se vaenga o le nekerope o le mea lana e ma neia fo i e tatu tilo ma va ai whapena e tāua mea uma au e soifua ma uola o mai le wala au whao ngā le lei e whai mai le sito ina le mea peise ma whau a whao ngā le lei tamana e lei foi e le soifua ngā maleola tātou orai. Te leo tau sanga sa ili pea o e la tau sala o longa lo o nei tangata le tau mawhainga so se awala le o se miti po te Manuia o le alofa o fai tino a whaalia Tautu mai o tafa o le alofa ma Mana whaona o a Taunuu le wha moe moe Wa o lava nei mo oe Mana tuna wa awa tu ma o te lava leva ai e whaato sina mai o nofo mama whau le tu ina nau e to ina loai le toa moni e pule lona loto le whaamaoni to i lalo ai o le ti apolo Tautu mai o tafa o le alofa ma Mana whaona o a Taunuu le wha moe moe Wa o lava nei mo oe Mana tuna Watutupu le wha moe moe ua Taunuu O tā ua whaapa ia ina O malili e uma aina Mo ngā mo asa o sau Ia Manuia ma ia o se whanau Tautu mai o tafa o le alofa ma Mana whaona o a Taunuu le wha moe moe Wa o lava nei mo oe Mana tuna ua awa tu ma o te toe fia to
Yo e se tasi fo'i o hori pese. Au na le tātou atunuu, yo e le ngata o le si ufofonga, o le tusia o pese, ia le whetalainga ia whisala i wili tāwita, ia e pei o na sirafiai, ne suafa fo'i o le ari pese, i le tāua, yo e o le whaongaina te tāu, o le tāleni a le atua, ia e tautuai o tātou tangata. E tāua le tātou mtaupu ana pō, yo e pēr whapeli i maua soua wanoa e te whaalongolongo mai ai i whawhesoa inga o manatu. O le manatu o le waai a le sa whaima au auna, whai whiau, o le whakasā, ia o lo ua whai neilo na sua whamatai, ia mā ngai lana sa i linga, ia Samoa ana mua, ia po Samoa mai le vavau, ia po le āmatanga o Samoa, ia sa ufisilingia, pe iai se teimi e mawhai ai o na wheso o tai ma le Yesu tuetu, le Yesu na maliu ma tuetu. Ia e whapea le manatu o le fionga, ia whaalafi tele whawhatu e nari. O lo o ta pena pea sa i linga, i le teimi nei, ai iailo na taritonunga, e iai le teimi e wheso o ta iai, a mō le teimi nei, o lo ta pena pea sa i linga, e mawā ili loloto sa moa, ia malana waai o tangaloa langi o lona atua mai ana mua. E tau te tala nolo i mea ia, e tasi ale mea o iai le mawhauwhau o tangata pe a whai e le ta tala ina le fina ngalo ma le loto. O reita, ai pe tasi le mea alofa i tonu le potu lea mātou te whaasala lau atu ai. Le i whapea ua maua ma maua lunga i au ina au le mea alofa le ale atua. E tatala ai le mawhauwhau. Ia auani i whaapu mo oina, ia auani i ngata mea alofa ale atua i so se tangata. E le mawhai foila o na au le vaai. Mao tātou whaamuta ai mea e le whaamuta ina e tātou. Na o le atua e atoa i ai mea umapau le tātou mata whaioi. Vaai, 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 ma vaai pea. Iei teimi tātou te vaai ai ma le mautinoa, iei le ata mai wha le atua. Tātou te whai ai whai unga tatau. E tala whea ngai, ma le teimi ma mata upu o lo fetu leni mai. E ono a fi ai lo soifua, ma le whaatua tuanga o tātou whaatua tui o le sa mora vaia. E whaavai i le atua soifua. Lona whaatua tuanga a fesili. O ai le atua e whaavai i ai. E tasi ale tātou talai. O le atua o Israel. O le atua o Utah. O le atua o Peni Amina. O le atua o tu ainga to se furu ma le lua. O Israel. A whaawau pēr la le fesili. A waila le atua o Samoa. A lea o tātou tatonu whaatasi. E le na o Israel. Weo le atua lea. A ua atua whaatasi ai ma tātou sa. Ta oto le lalolangi atua. A tonu o le lātou fo i le nāwa ai. Ai lawa ia Samoa. Lea la e iai le taritonunga lea wa au mai nei. O le tangaloa traditions. Lea ta pena ni iai e le susunga. Le sa whai ma whai te au. Le ua whailo na sua whamatai. E sofa ai sole. Ia na whaalafi. Whamaruru atu. U whaasolo fo ina matatupa le mawhauwhau. Ua tau ngalo. Whaalafi tele wharewhatu e nari. O lana la lea matawhauima nisio i la tu lo ta pena ina le vaenga. E le mawhai no whai atu a mea se. O lea nganga fia i a te au. O iai ni o tātou tangata lātou te paionia ina i a le vaenga lea. E lātou te tue tilo. O mea umalani, a au mai, na tātou tilo le i e mara tutoa. Le mwhai tātou whapea o se mea se, o se mea leanga. Ai, oina, mōsau teimi te tue whaalongo longo i porkalame lea na po iau tō Manuia.
Io e manai lava le au mai lunga e sunga le fifi au fo mai o tala o le tuspa ia por tala Ioane na matu tala no ia na po. Io e au mai lunga le tala ia Ioane e avatu I lalo e whaalafi io e tau mawhai e whaafeso o tai tala o le tuspa ia mai io ele o Jerusalema I matala o a o onga mai ele o tātou la vaia Samoa. Io e meala, telo tātou. Tātou a whaitau o tuspa ia lunga ia o pea lunga le langi. Io e a o le lava o tamu whaitatu por kalame o le iautou Manuia. Ia toso mai lalo, io e tala ia o le tuspa ia pai mai I le tangata. Ia pai mai I le lau ele, ma pai mai o oe maa o le tangata Samoa. E wha a pe fea no tātou o ma mau I Jerusalema sa ili ia ili atua. Pe a whai o le atua e mea uma. Ioe, o le atua I o le atua I nei, le ala e tau mwhai ai le por kalame lea, e wha a fiso o ta I mea I e lua. Ioe, aua e mwhai an tātou whapea. E papa urola le tātou wa ai, I le whaita wina o le tūspa ia. E pau fura leo le mea maua e tātou o le papa o le wa ai. Ioe, e ngata mai e vave latu I le wa ai tau mai I latu tau mai le 4 walls o le whale. Ai le ai se taimi, ioe, e te a mai ai le wall, le 4 wall o le whale, I le wa ai a le tangata e tatala te isi, ioe, le winga tonu wala na, o le tātou, le tautua ma le au nanga si ufonga o le tai afu. I le ngata lana wa ai, I le e whakasa, po le e whakaasa, po le la mosa, le ai. E te a mamau me I tua ia pui o le whale lea. Ai tamu whai ta tala atu I tua ina ia mawhai. E era le tari tonunga lea le tatu tala noene. E le whaingofia na talia e tangata. E le whaingofia o na talia le mawhawhaunga lea. Ioe, o tangaloa langi. Ioe, o le atua o Samoa na mua. A tilo iai, if you look at it from the lens of the Christianity's lens, po lenses o le suifonga kiritiano, ia, e whapena, e saungata mai, Aisea. Pe a whapu mo o na tātou ai. Ai, tango ni te whaalongo longo na tā upulea. Ioe, e matau tia, e mo o mia fo I le mea le na ua au mai le upu le asa mo le whale la langa. O le mea la langa I le ie. Ai le se ie fuile le o ie ni le ta o sa mo le ini. Na tu o le I le ngaruenga la langa le atua. E whape whea na la langa le atua le langi ma le lalo langi. Whape na lava le mea o le tosi o le laufala, tosi ai lava, tosi au, ta tia mai o le ke ias le mea. Ioe, le I loa pe whawhewhea na whiso o ta I le ini le ie lea. E alu le tausanga o taulalanga. E whape nā le vaai a le tangata e lau tele le vaai. I le atua na la langa ina le lalolangi. E lese ngā luenga whaingo fie. E iai o na tūla fono, e iai mea e pui ai le ngā luenga fua le atua. Ai whai mai la whai whi au ia le fionga ia whaalafi tele, ia marisunga le whai whi au foma ia Miss Powena. Au mai le tala o le tuspa ia e tau mawhai e whaafeso o tai ma tala o sa moa lava ia mai ana mua. E sa ilia, e iai le vai panoa e wheso o tai ai. E sa ilia, e iai le vai panoa e wheso o tai ai awaia ni o tātou whapea. O tala tu o Samoa, o tala sese. Wa o tele na mafofonga ai mai se lava le vainga a le Christianity. Mai se lava le tuinga. Te ton foi e fafonga mai o tanta Cristiano lo tala no pone. E au na e fape mai. O fe o tu ela o tamale tau tala ma temine. Ai o le winga o tatu por kala me Fasa le Vale tau tatala. Tatala te isi lava lo finangalo. Tatala te isi lava lau va ai. E te tari tonu pe au ina lau tele, e sua malie me tu mai ele atua, I lo fina ngalo,
maluloto. Tātou loa ila ia lea, lei o le atua lava ia, o le atua o le mea lau te le lava. Ewe, tātou te fiu e fusi mai, ma opo mai, e le opo i sau fusi. Ewe, e le tātou te fiu fo i e tau mawhai e apa i runga, e le au i e le tātou apa. Pe tātou te oifo fo i la lo, e le mawhai e le tangata. Aisa, e leanga e whape nā le atua lea tātou te taritoni ai. Ai aua tātou te tau mawhai e whapu mo o le atua. Leanga i nā fuila, e pu mo o ai le tātou wa ai i me uma. I nā fuila. A le wa ai a la a nofo nei tangata Kirisiano ma tilo le wa ai a le Musalemi. Va ai fo le va ai e si tātou va ai po le ase mea o ngā, le ase mea na tuu, a wā o le mea moni, e le i whai e le atua Kirisiano. Ai fai e sa tani le Musalemi. O te taritonu a ulena, e o fo ila le tangata Hindu, o le pahai, pahaula, o a lava i to inga ingo e wha ingo ai e tangata. A le lau tele na e lau tele le va ai e tatu tutua nei, a le si ufonga o le tai a fo. E tau mawhai lava le si ufonga o le tai a fo, e auani i whapu o tēnā whanawha mo tilo i tutonu fo i o lota i ta ainga. E iai le manatu fo i le a pū mo o nei la uwa ai i tutonu o le matu ai. Na ule taria ina le o telo mea e au mai e la whanau e fisosoani mai i le tau mawhainga o si o matu fo i ainga. O te tau mawhai lava ui e whai le mea ua o iloa. E te pena uma i atu tonu. Ai se. E te tau o na te tala te isi le ai. E ta lia ai si mea mai i, si mea mai o, si mea mai i molea. Au ina tu whaatasi te mai mea ia. E mau ai le mea tele ma se mea sili o na mānei ai le ai. E whapena fo ila le tātou tautua nei, ma le tātou porkalame e Fasa le Vale. Ai Taunuu. O le ale me e tātou te tala noa ai whape. E le o le tala noa e le aise mautinoa. A o lona mautinoa. O mea la iti a tātou te tala noa e ima tū whatasi. O lona mautinoa la e iei le taimi e te le ai. O lona mautinoa la e iei le taimi e sa o ele Vale. O lona mautinoa la e Fasa. A e saure mea. E iei le taimi e sa o ai. Mai matua moni lava. I le va ai. Ma le tilo a le tangata. Malo le wasau. Ua lewa na uwhaatani mo ia. Oi ka fefe. A whaakali aku lau malo e sau ngai ko inga. Le si kepu o le a palapala umo le ngai whaakali lau malo. Ingo e. Isa. Se wha mole. Le hai lava singa fasi me ayo lo fani. Se kaliang ai lo kamua ua molea. O ia e wha longo mai o ngei wha kalila o malo e whai singa me ai. E le heise me ai. O ea o le me ai ala o malo le wha kari. Ingo e. Talo fai
oi ka lo fa ai lao sa malo la leo sa si wa levo na utari ngamo ya hello Jesus oi ka fefe a uma kuskoi inga ai sau ni ka waso fungala au ole ako ulu uma po inga mai le sau o ye fa kali la malo fa lo lo ngia ka ingo ai isa se fa mole ele ai lava singa vangoa le fa polonga lo fale se yo kama puangi ai le vela mukikinyo le la fa mole oi ai fa alongo mai ngai fa kali la malo fa mai singa vangoa lo fa polo ele ai se vangoa lo fale oi au le mo boenga sau aulo e fa kali mo e la malo le fa kali alu e se ia le lo oi malo le upasio e saoa Yesu a fio mai o lo fale le we pasilo a fio mai o leva ona o talinga moi le taule ale ai na o a fea lo fale mo sina mai e tele i au mai se me ai o te ane. Lea Yesu, se o to ina le na fia lo fale, ana o e manu te fai atu te fio mai wa lewa na o fatali mo e. Sa o a fea fo i lo fale mo sina vanoa le whapolonga o le e tele i au mai se vanoa o te moia. Lea Yesu, se o tau waso, o le tau waso lea na fia lo fale ana o e manu te tau. O mo sau ni ale mo enga no sau aulo mo e. O lea le tau lea lea. O sei titi. Ma whatau wa, whaia ia. O a ulava lea o e Yesu, lea Yesu. O lewa no whatali mo e, Yesu. Yesu, lewa no fatali mo e. O Yesu, lea wa e fai ana ai. E fio mai o lewa no fatali mo e. Yesu. O le tau lea lea. Sa whaatali lana mala. Le tau lea lea sa whaatali. O siana malo. Iyo he, mana ia fui whātunga sia ori. Iyo he, pese whaamatala, ia lona tau whaamatalaina. Iyo he, se iyo whaata lofa tua, iyo he, ni mea ne ua whapio. Tupe iusi whamuina ma lo whaftai, ia whaata me fui ro mafuta mai i whea Perth, Australia, whaftai tupe, ne whelo mai a tita Leni, ma lo whaftai ati, ia Talapeli, Chichi la Breath, ia ma lo, whamia mai tausanga fau, Shalom, Seremaya, ia Happy New Year, ia la sunga whapena foi, an whamia atu tausanga fau, Lisi Naves,
Io tau ma peva so le lo fai vai I tu suafa ia fa tai le mafta mai Helen alo unga ono ia talo fai ati oe to fina fa tele le filo mai mafta mai foi le uso ia ratami ta fa ratami fatilua talo fauso fa tai le filo mai tala peli ia family mai tau sang fo ia tala men di fo tau sang fo ia le tamatai pearl campitui ia malo fa tai mafta mai ni vai ngone fiafi Paul Asui le na pafta tele ia le mafta mai I le tele tatou le o tutilo iai ia solo ai lalo ni te ua misi se si la uva ai atu ioe ia mavaya inga Ferretti Mose Malo lava le soifu mania, la sunga mania le tau sang fau, famania fo le tau sang fau, lavania Pinder, malo nia, faftai le maftamai, ma se Jacob, vi ia le li iris wafaman malo Yesu Kiriso, malangang pa ia ka be the glory, yeah, for his mercy and grace, on us, yeah, famania le tua masei, malo faftai, yeah, maftamai fo le sunga fafengainga, Livingstone fia ai tuivasa, malo faftai lau sunga le fafengainga ia le felo mai, le fo maftamai talo fai lau sunga la wao, ia malo lava le tautua, manuia fo I tau sang fo, famania tu tau sang fo ia te oi, ia lau sunga le fafengainga, le fatua manino fo alo, ia malo lava le soi fo la le lei, fo I le fo lau manuia, lau sunga Livingstone, felo pea, shalom, Jeremiah, yeah, keep safe and take extra careful. Love and prayers, a beautiful program with Reverend Missy and a fionga ya na nari manuia o faiva ile ne ya fiafi mawani nganga se tele ya mo le tu malona malo fafta tele shalom Mano Paulo Fano, io soifu manuia, I lau sungene au fifia fo I fatal fatu, ia marfa alo I au unanga fai pea, si ufonga ritaya fo yasu tai tasirva yasu faftai tele, mano, malo, ia mafta mai fo ritame tai o fia, fea ngiai, faftai le feilu mai, I le nei tula fiafi, io ngau malo puni mata fare tolu, io na umalo ana saini le au o le malo ai toe lolo vai le taulanga ia pia mo na nu tua oi I asa le faiva ai le asa le masalo o le anga upu moni lea mia malo faftai mani ia na faftai ngau malo o tulafono e fai e tangata ele manuia ma fade away au tulafono le tua e tu mau ia mafa maoni e o ileoti moni faftai umaloa na pasia tolu pios on Thursday same week came the flood so it could be a warning from Samoa for Samoa same this week Tuesday again the declaration and very next day and flood it's time for change God bless them malo o mafaufaunga ia o tangata mana ia si pesele ia faftai shalom Rose then faalua mea tuai ia na mana ia upul pese ia ma se Jacob faavaisa mo I le tua na money malo moni le lei au tu saunuanga ia o le tua o tangata uma sao ia Rose moni tata uma malo le tautua from Sydney sunga I le whawhengainga laki a iatia malo whaftai le whero mai ta lofa si o lofa I la sunga Tuilaepa ia malo pele fuapapa ia whaftetele o lo mafta mai Hawaii malo pele whaftetele ia le na o lo siva mai mai tai upeo pele fia tatou umalava le na ia moni atu le whamalo ma whaftai le tatou whawhilo tuai ia loutou pa ia ma loutou malu ngau malo puni mata whare toru e te tonu lava le fionga pa ia le atua awa e moni lava upu o lo I te tonu o le tus pa ia e le aise tusi e tutusa ma le fionga pa ia a le atua
pe a e whaatuatua tari tonu o lo soifua Iesu Keriso io e na maliu ma tue tu manu malo ona o lona alofa muti vale i lana whanau o lo o au mau i le nei lalolangi io e le tu mau amene malo whaatai ngau malo io e manei lava tue o le vaai le na a tātou Kerisiano io e moni o le vaai le na a tātou Kerisiano io e tu sa fo'i o lana tu spa ia e pi o na whaatuatua iai io manatua pea ngau malo io e le ngata le tu spa ia io e le atua na whaia i tātou io e afuai o na iai le tartonunga o le atua rawa ia e sāwa vali ma le tangata e umar tu spa ia umar le ola le tangata a e sa vali pea le atua e ta iala le soifua ma le ola ma lana lalolangi ma lana fuafuanga na whai. Fia o vai keimi ngei e le o Jesus mo kangaka io e whaavalea tangata lea eisi. Ia malo fia io e tusa o lau hu i fsosoni mai. Maletino i e fata malo paukuso from Melbourne. Whaftai Maletino maina whai ai talo whalava whaftai maina ua le o mai o le sa whatari atu ia malo whaftai. Ia ngau malo lo mafuta mai Perth ia o fea Australia se tasi o vaenga io e o le atu tele o Australia ia pio le mafuta mai ai ia ngau malo punya mata fatolu ia faisima mau le meo lo e mafuta mai ai io to mai ia teia o le maola o ia na la fo ina e tangata o filifilia ele atua ua ta ua lava pe teru sumalua fa Manuia le atua la sunga Happy New Year and cut be the glory ia fa te tele yo e masei se lafi pito ai Happy New Year so fu Manuia la sunga ia o le foi mafutatu i satu pa tia sa vai ai sole malo se lafi ia o lo mafuta Lafi is joining us all the way from Satu Paitea Savai. Whaatele uso, portua whawhine, portua whine, ia le mafuta maumai i le tātou tautua i le nei tura whiawhi, tarusia, ioe o lango le lei, ioe le tau, ia ma le nofai o tātou tangata i Samoa. Whaatele ia le mafuta maumai. Alo whatiai, talo atu pea mo o tau California, ia oro langona pea le loto whaanonoa, i tala ave mai le Fox News, i le tele o tangata, o maari liu le wha mai, moni le lei alofa, tia ia olo mafuta mai nai Wellington i New Zealand. I le se le tala se lafi, ia o a fo i whamtalanga u tau whaafongafonga ia o Fox News, ia pina te avatua leo te lenga, o so se tu e ngā tangata, iai o na whainu mera nā pe o na tū whaafonga iai tu tiao o le masina ia le maualunga o whainu mera o le ngata o i lātou ua awhia ma toe whaamanuia ina ia o lātou fo i ua awhia ia ma le toe fo i mai ai pe o na u whaamatala atu ia ti oe alofa tia ai mai tātou uma o mafuta mai New Zealand ma Australia ma Samoa i le teminei to a tele ia ro tātou atunuu ua fia re soifua maleona. Tua tele ia tangata Samoa, ua maari liu, ua avea re soifua. Tele o ieina i ainga o mariteminei, maari liu le toa toru, toa wha i le taimetasi. O tala wha anoa noa ia, ai ui lava i na o mai i au e ufiti ai, tātou i tala o le wha anoa noa. Au le mea sili o na tāua. E le mwhaia o na avesea le malamalama, o le malamalama o le atua e whaatupu ina ai le fia ma le ori ia i tātou e ui i na o mai teimi pōngi sā. Ai le mwhai o na manu malo ai le pōngi sā i le malamalama o le tātou mataisili. O le meana o le manatu whaatupu langona le nā. E whawhitai mo au tū tāru sanga, whawhitai i le mwhai o na ngalo i mātou i lau tū talo, mi se fo i lātou lo mafuta mai lu tātou tofi o Samoa, ni sila ma Australia, mi se fo i territory o nei atunu i Samoa i tutula manua, o lo talo ma mau mai, i o atu se siama, i tātou i Samoa, pe o nei
lea o lo o anga iai. Iai lava le mawhauwhaunga o le mātu ofisa nei ia e o ngā tonu i le school building. Faisi lewa na tu ua ia le nei aonga o le kindergarten i o le nuinga o aonga tau amata. Amata mai ala ia mati i le tausanga ua mawai le leo to iai a leo ua sau le whaalinga e tau mai ia i mātou o le aso lua se fulu, le aso i se vaitemi o le masina le nei, o le a e ai le aonga le nei. Sa fasiringi e fo i pe a whai what if by the time they're coming back to school whawhewhea pe a whape o le lava o lo tūle mai ia e le amaritala. A o atu le teimi le na e tū mau pere wha mai o le ale tui tā whia ia se whauta. O le ale tui tā whia i le ae i o e maleo o mai o le whataunuina o le tui fo i mai o tamaiti i le aonga. Pe a e luna winga o le tala ua au mai pe alu lunga, pe alu lalo, pe le lei, pe le anga le tala o le whaamai. Le lava ua au mai le tala o le a e lava le aonga, no matter what. Ia pe e nei tala na e molo tu sila fia, ala tu whaafonga mau mai. E le longo malia ia tu inga whamtanga, e le longo malia i se whaalongo. Ono o whai mai po le a lava le tūlanga i o iai o le a e lava le aonga. Ia o le a vea i le au mai i le mātou potu nei, whailo ai ia i whetu o inga o mātou teimi ngā rulue, ia pe a o ina toi fui mai tamaiti i la tō wasenga, ia ma le soifua o ina o le whanau. Ia pe o nei tala na, whia ngai ma le whamai ia i mātou i Amerika nei, io e talo mai pea, mantua pea Samoa, ia le ngata o Samoa, io e ono nofo i le nei atunu, ia a o sos tangata lava. O iai ni tangata o te musu e whaalau si la fia o lātou suafa, io e ina o tangata i loa e le atunu, to tele lava i lātou maua, ia o lo whatau tolia. Io e whiangai ma o lo whiangai pia ma le tau mwhai e sa iri leola. Io e ia o lo nuinga e leo tūlanga le lei, ia e fo inisi o wompa anga, io e o tau a inga, o lo o whatau tolia, o lo maali liu, e whatari teimi e te uai, ia e whapena fo inisi ua te a mai whanemai, ua whingalo alo whale atua tue whafuisia le manosi. A le whautuanga lava re tatu wala leo, ia e tau tuana, ia tatu whaalolungia, tu la fono, ia e ele, land of, law of the land, ia e o le tatu whaalolungia o tu la fono, o atu la fono, whaile fonga le puni fonga, whawhano au, ia matausia le Vale le 6 feet le va distancing le va o listangata i listangata i le se mea fou ia tatu sa mo le upu teu le va i o tatu loa teu le va o listangata i le o le va la i le ono futu lea ia o le va fea loai i loa fa aloa a tatu loa teu i tatu te loa fu i loa le sau mask a waso so tangata e le talafea ngai io e nei mea whapena au tatu sta ia nei mea laitia i lona winga e tau mau fo i tatu ma le whamai o lona whainga tā o le whamai io e wale ngata e mwhaiana e tau tala maritangata ia te oe mana pa mai e maua i nā le whamai oe ia pete alatu e tango i se mea sa tango i e tangata ia po le a lava li tu inga mea io e ia si tangata mi Vale au lau ai loa wai ai la tau siama. Ia no role fai me io e i fai tuto o ta Vale, i fai tuto o Fale, i fai tuto o so si tu inga mea lava. O lona fai ngata le nā o le mea o lo tūla i mai le teimi nei io e mo tātou ele io o iai le whaamai. Ia ai mawhai lava o no tātou watu ma tātou whetangofi, mea whetangofi e la tau. Ia ai mai se lava ia o le o supermarket, ia o Fale o loa, o liquor stores po fera van me tatu te anga iai ia fai tete le me tatu te whetangofi iai o me tatu te ia e tau tuana lava ia usita ia tu la fono e pe o na tu ina mai i o tatu tausia e fu ilisi te miso le tate tau
tala tu nei fu ile fale. Tala tu au ta fita elea. Ia e pe manu malo ar tamo malulu. Ia sa o lolo tala tu ino le stu ino matunu se ele malu ele mai se sile malulu. Ai mai ia ele mai se sile ai mai tanta malulu ia mo ele ta ele lo mania. Ia ona pia fu ile ona malama ile style. Ia tu la fono foi ale a mai e fa mai. E te tau on tatu ta ele so. Le alu wingo tala ta ele ta au ta ele le afia fita ele la o ia le me foi ia ta foi na se fere vai la to io e ta foi magnifi ta so le pa o magnifi to i man pa ia e pe fa pena ai ele me ta urta ele na vai ia ele me ta urta ele na vai e mama a to ele tino ia ele ngata la le e pe na i me fa pena ele saluta ele foi sis ia la tu fa pe fa shampoo le uru malea si o ta ele ia ta tu e masani ai mama vai ma fa solo ator tino ngau ma lo puni mata fa tolu ta lo fai ia fa mesia tu le nganga o le tua i nai ainga ua mo tu sia maftanga ona o le fa mai ia tatu lo tu tele ia mama fa pea i ta sanga from Perth, Western Australia ia lela o nai i fea au sitadi sifo ngau malo fa te tele io e ta talo mai pea mo io e mo i matou i le nei Taunuu io e fa te tele ia mo au tu tarasanga fai pea ia mare mana tu ino i matou io e au ino tu ta o toifo ia mau tu wala e le tai au ia mana tu mai i matou i le nei Taunuu Lion Eagle o le are mafu anga e a lai ona afia nei nā tangata i le whamai ia Lion io e I wish I know the answer of your question. Ia ana whapela o se fo mai Lion. Ia o avatua re tarisau. Ai paure mea o te tau loa Lion. O le mole... O le so ona whewai ma le usita ia. Ia e mea o tu la fono. Ia whai le leia puni fofonga. Ia ma whano lima. Ta ele pea o tu le fale. Ia pe o tu la fono na o le oloa o mai. E whaingofia ai ona mo prisetari whaingofia na i lau whafsili lai ia whea o le teno fwini Amerika whaifu i le ai ia tātou walu ai whapena tātou sita ia tūra whono e pei o na whaautangia i mo i tātou umanawa. You're
And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e te tonu ore a ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami, ofu parusami, moa tunu masiu siu pipi, sapasui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whamaria ino lo loto pa e fi atu matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, iwa o valu o lima. Telefoni 502 tasi iwa valu valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au Baile te pese ne ima imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau whai whapito i te tonu Vai ima sae pape o se tomu Lela mai loa o le tama Se whaala i te Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile le maua. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia maise arka male i o le matua inga se lau apopo e whai ele i parusami. Ia leo kako nei atu nu. Ia. Ke kausira fia se whale no i O le nā fwela tawhala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu o malasan le au Rupert Junior Market, e ta tonu ore ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina ngaro malo loto pia e a whio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau le telefoni o le lima ona lua, lua whawhitu, tasi iwa, valu valu, El Rupios Junior Market. ina sikaili Luau mamoe e file muko po selsi
time. Ia, Ke lo oi. Manuia fo I le vaenga le tautua le Rupios. Cater vaenga ia. oi sole. O aso whanau, o whai puiponga, ia o vaenga mo whapena. Oi, e whai umala vai lato. E o iai le latu tautua, mena e Manuia fo le tautua le vaenga le. E iai fo ila ma le po avela e te whaatonu e fo ina le kamahora le saistu. Oi sole. E te vawe whaatonu iai ma vawe au e numera le iai. Ia e whaina latu ta pena una umala vaenga le nga. Wina e whaatonu nei, o aleo lato e whaavela po alato oi piki mai. Io e nal pauan me te whai o le wala au iai, whaatonu, ia matau I le aso te mana umi iai. Whetau I la, o lana o lesa whono mato ainga, e fia whai fo inisua tai. Ia e whai uma, io e le mauala I si vaenga noni I e tonga. Na o le po avela lapa. Io e vaenga o le saistu, e lo tamate tele fo I. Man, nei ala. E mawelani pepa keke fo I e whao ngai le. Maua uma lapa. Ai matau lia fo o le teimini o le coronavirus. Ia ua tele I na ngao whatafude. Ai le umia te toe rotu lesi teimi ua toe... Toe maua fo. Ia e. Maua tanga leisa. Maua uma lapa me whapena. Man, nei ala. Nona wingala la waru lai o. La wala au lai. E se telefoni wala au. Ia e. Nei e telefoni. E te wala au I le telefoni nai. Ma whaai loa iai. O le telefoni le sa e au maia. O le lima ona lua whawhitu tasi wawaru wad. Ia nga. Numera na. Le au Rippers Junior Market le latou au nanga e whaamari e nai o lo finangalo I le pua avela o le size 2 bala au nei ia Rupen lima ono lua whawhitu tasi iwa valu le address po le tuatusi o le lima lua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California iwa o valu o lima El Rupios Junior Market I Long Beach. Ia o le tautua le nā le whale o loa fui le ua taua o le El Rupios Tuna Market. Ia malana tautua mo o e sa moa fitu aso le vai aso. Ia ele ngata so o se o loa. O whapea lava o na tūwhitau whao ua ngai me fui ei. Ia o tātou uso mai tonga, o tātou mai fiti. Ia e le ngata I le mau e fui ma le o loa Mexico. Ona o I la ua o lo whatauteia le vaenga ia o le Mexico sieli ia a o siona whatua ia o le tintiti mai palauri ma whenga. Ia e o la ua le nā o lo whatauteia lea fo I tautua ma le au nanga ia moro to sila fia. One ngalo a matatu le aso tofi as farele aso nai aso sa ma le aso fua io e mawai le meto sami vela io e tatu watunu na le aso lua ma le aso lulu e te ua e masau atu le aso lua ma le aso lulu ia e le io e le kukaina ia le meto sami samo I le aso ai mawalava io e tangatalo o whaipio no to whafonga iai a o le meto sami Mexico lava ia io e o le tele o te miu te alue ina Tara tupe ua tau I wala ta ai io I mea ai ar tatu atunu io e whai olo ta au mata ia ai whaasolo fo I na le io no ta whaasolo e lola io ta o solo I le tu o Mexico ia te mawai o le taco io o le supo o le burrito ne po le alava te maua lava I le tu o metos ai tua amata fo I la o na maua I le vaenga o le bakery ia po mea o pai o pani popo so stringa me mo lava I le tautua ma le onanga ia le El Rupios China Market fafso tai nei ia e pei ona whaelo atu tatu telefoni o te whatalo whatfo inisi whain mafta mai le nevaenga o le fiafi o hana matautia ma lo hana whafta tele ia le whetaui I o lowo o mai ia ma pese tōnu ana te fiafia iai mai na whai ai ia na ma lo whafta e tele I moe lava ua ele o mai le neia fiafi ia ma lo whaftai ma sei Jacob ia ngala ua kaunga ka fo I whasimori la ko ma lo Paul mele le te mine fa mo le to iai le me fo le le tau fao le pepa fata ele io e te la tua ua matua lava saunia tumu uma fata o fale oloa io e tele le vai io e
mea umalava o lava tāpena, ia ma lava saunia, io e Lion Iko, io makua io ngula i le lololo le musika. Sole. Kua ese le mero i eita ua Lion, mahalo, whaftai. O hana matautia, moni le lei, pele fua papa, lima, le ma mea ne mia, lima, po lima, mahalo le tautua, ia na whionga Tuilaepa Manuia le Port Kalame, matamatatu i nei Melbourne, io e whaisito a tele o tātou me Australia, o tātou mafutani ni tō la fiafi, nei koea o se panga ai ua seki le musika, ia le nā, mai tai o Pearl, whaftai le mafutamai, ia le nā, vai o le tui manu, vai o le tui manu, tu moe, malo vai, le mafutamai, ia whapena fo'i, le tō tele o tātou lo mafutamai, pele fua papa, malo le tawatai, ia malo fo'i, pele ia le whilo i mai, i le ni vaenga o le fiafi, malo le soi fuamania, ia, mātango fia se ki le musika, whapte tele vai, malo le mafutamai, ia pau a le whautuanga mo e o ola, matutoe i lalo o le la, ia sao niuni i so o se teimi o le wala au o le atua, e ala i le oti, awa e lua no fuanga i o anga i ai tangata o ola, matutoe i lalo o le la, o le ala va api, ia ma le ala va tele. Ta fio lai en le mea leo e au maia, o tau ite lausunga o fea la le mea nga i e tau, o tama va api, po tama va tele, io e manai a fautuanga, tātou te toe tilo to toa iai, po o fea, io e le mea e ui ai ia tātou, malo whaftai, io e, ia le nā ua whātou whamai, tai o matu, ia, o hana, malo whaftai, ina ua fia, lima sumat whaminute te ele Tuilaepa, e te tonu foi, ia a whanole tula se fulu, ia o manatu ua whamuta mai fu i le tātou tautua, ma le nanga, ia ona e tuano a fo i le aso a taiao, ia e mo te mnei, ia usi mera whafu, ia e whawhianga o nei a whaikasi. E ulunga le i mai maunga sa, nona foi mata whelo sa ngaunga, sa lusia la lama e sulu atu o le waa, ea e mai na o le faa pea fo i maleula, vai a ua lusi o le waa tu i le tumu mauma, vai a ua lusi o le waa tu i le tumu mauma. Pea fo i e taua o e funa paula, tui fiti e fia o tasi i le vai maunga, ta fia te patasi i o vai fanua, o tu i mamato o tua mamatangi ala lua. O tu i mama tua mama tangi ala lua. Le masina e o fete tele, ua sulungi ai vai tele, so amoto mafana ele. Tui fiti e so finangalo ai o la sita mata ese. Tui fiti e so finangalo ai o la sita mata ese. Le ulungali i vai maunga sana, no foi mata fele sa ngaunga. Sa lusia la lama ai sulu atu o le waa, ea e mai na o le faa pea fo i maleula, vai a ua lusi o le waa tu i le tumu mauma, vai a ua lusi o le waa tu i le tumu mauma.
lea fo I e taua o e funa paula Tui fiti e fia o tasi I le vai mauma Ta fia te patasi I o vai fanua O tu I mamato o tua matangi ala luma O tu I mamato o tua matangi ala lua Le masina e o fetetele Ua sulungia I vai tele So amoto mahana ele Tui fiti e so finangalo ai o la sitamata ese Tui fiti e so finangalo ai o la sitamata ese Ioi, nei whawhiwhianga o whewhiloi, ia se I whao atu I se teimi, ia le a whepese nā mai I le vaimaunga, I si o matunu I vaiala, le tapu tauta trio, ia mai na whioanga vaiala, ia le tamaita I o whao o le ngongo, ia masi o nā tuangane, ia le li o veli pātū, pio I la uarena o lo o iai le vaenga lea ia po la whaipese leo ta ua o le tapu o tauta trio mai vaiala I vaimaunga. Leo watu lata I le taimi e wha mai ai la por kalame. Ai o te whiwhia wha umatu I le por kalame lea I le tu wha tasia o le iau tō Manuia. Man por kalame ua ta ua o le the life of diaspora ia po le vaenga fo leo ta ua o diaspora. Ia po I latu fu ia tangata o tātou watu pe o le whapito I tangata Samoa ua ta ape I le lalolangi. I mwhaila o na whaitawina I tātou ia o lona nofo ta oto ia tātou na whana nau maola I Samoa. E pia whaanganga le mta upule the life of diaspora ia po diaspora I tangata whanau o tātou whanau lo winga tātou whanau fu ia na whana nau le atunuu. Ia matalai le asolulu, le asolua lea o le asau, mai o le la episode muli le na umatu nei io le ananafi, le fiafi. A le amata le asolua, io I le porkalame e ta ua o le taulongolongo, o le a mai e tutonu, ia le life of diaspora, po le diaspora, io I le porkalame le asolua, le la mei mai le asolua I le taulongolongo, mata le afaitula io no winga e pre-record le tatu mai Samoa na la fo mai nei e fa Britania la lona o mainga o fa moi ina ia mala malama ai tatu fanau io matam fai pu malia la na ia la ngana ia umani le tausanga nei wa mata ona mala malama ma fa Samoa ator tatu mta upulena pe ona tapena mai ai le sunga po la fionga ia fa lafi tele io e fa fatu enari ia mo o lena le la episode muli la na nafi nea tam fai o te tala noa tuai ina ia manino pea mala malama o tele tala noa tu ina ia fa pea sa o le melea ai se le melea ai o te tala noa tu ina ia mafai ona feso o ta ime e lua ia mawhai ona tū lai mai iai se malama anga, po o whea o a ngā iai le mawhau o le tangata sa ili. Mana tua foin. O oi lawa ia ma, o le soifua ma le ola o le tangata, e le ola nofo, e sa ili pea, ma sa ili pea, ma sa ili pea. Aisea, iai se ai o le tangata sa ili, a o le itu ua le lau ele ma le lau langini nei. Fa moe la leo o vaenga I lua o le iau tō Manuia ma le life of diaspora, ia mawhai o na iai se vaenga, mawhai o na wheso o ta iai, ia le Samoa, ana mua, ia ma le tala le lei, ia Yesu Keriso. Ma tango fiela ia ur fesili tu manatu o sunga fe fo mai a misi po wena.
pe whawhewhea po le ase wa ai ale tangaloa traditional, traditions, o le wing o le ngoa tauna por kalame, o le tangaloa traditions. Po le wa ai ale tangaloa traditions, ia ngai i le vaenga lea o le tusipaia, ma le tala le lei. I le atua soifua na liu tino tangata, i e ala le maliu ma le tue tu o Yesu. Ai au mainga le tala le li o wharewhatu enari. E tau mawhai e wheso o tai e. O lea lava e manino o tatu le atunu. E lea tutusa le atua o Israelu. Ma le atua o Samoa ta ua o tangaloa langi. Wha matala e nisi Samoa, io ai maise lava i tatou, io le whapea ni te ua sese sa ufa matalanga on whaile malape lau whafonga. Mai se lava i tātou e malosi e se lana wa ai malana whaitau i le tusipa ia. O te le whai atu e papau le wa ai. Ia e pe e malosi lava lana wa ai o mea moni uma mea ia o mea tusipa ia i le te tau foi o na iai sisi mafufonga e tu iai. E le whape nā la le wa ai a tātou porkalame. Pau ale wa ai al tatu por kalame. To e tatala ale wa ai. Si wa ai po fere mele sa waile pe tala fea ngai. Yo e marituspa ia na o me i tatu o tatu laiti. Fai maila le tala le li o farfatu. O le wa ai ale tangaloa traditions. O tangaloa la waia. O le atua na militino matangata. Ele se atua na fio ilonga langi tuaiva. Ia po le langi tu se fulu e pio na masani tala tatu atunu. A o le atua e na ola ma le tangata, na whangota, io e na whaile maumanga, io e na whai mea umalava, na pei whape nā le wa ai, io e pei e tau wheso o ta i ai le atua liu tino tangata, ma le atua o Samoa, io e o tangaloa langi. I le se atua, fo i le wa ai e tangata, a o le atua na sau e ola whaatasi ma tangata, e whai i ei tala tangata, e whai fo ia na whiau tangata, e whai fo iei e wheso ta i tangata, pei e whape nā le nofo le ima au mai le tala i a Yesu, le atua e le wa aia, ai na wa aia i a Yesu. O Yesu na sau le lalolangi e ita, e tangi, e fia ai, e fia moe, o langona uma o le tangata, e langona ai Yesu, e whapea la le i le ai ale tangaloa traditions, e whapea nā fuila le tangaloa langi a Samoa, e le se tangaloa langi na nofo le langi, a o le tangaloa na sau lalo ma ola whaatasi ma ona tangata. Noe, so e peo nai mea ia, a o le ngona vor tatu por kalame, e Fasa le Vale, ai Taunuu. Tatu te tau mawhaila, o le mea e whai tatu, la langa. Pe iana e tau mwhai la langa le ato, tau mwhai la langa le whala, e tau mwhai la langa, i an tā o fo ile i mata whai ioi, ale matua uu, i ma le wasenga, ioi, o le whale la langa. I le whai ngofie le ratu ngaluenga la langa. Whape nā fo ila le tatu wa ai, i vaenga ia o le soifuanga. Ioi, awane i manatu tātou kirisiano, e whape se mea ia. Ai ala lao na matango fie le tatu purkalame. Toa le leile wa ai, ma wa ai. A whai o le atua na whaia mea uma. O ai la na whaia mea ia. Ioi, o ai na whaia mea ia. E o atu le mea o le, mela le peo le upu tāpua ai. E o atu le afu le tala le lei. Wa lewa na nofo amu i tangata Samoa le system lea o le tāpuai. Le meo le ola ta, mea fu ilana ni on whaingo fia tangata Samoa. Ona la tutalia ina le meo le tāpua inga. Aisia, wa lewa ona i o tātu tangata le mea tau le soifua ma le ola tāpuai. O le ale tāpuai. E sau le upu o le sā, e tapu. O le tāpua inga ala le Samoa. E whai mai e sā le vau, e sā le sami. E sā le vani monimo, e sā ni toi pa o se mea, pe a whai e tāpua i ma vivi i le tangata Samoa. Ia vai lai o atu le tala le. Mea fuila nai a lai o na whapea le winga tāpua i o le tangata Samoa. Ea, e fi le mu, e a fua mai mea ia.
e a fua mai le amatanga ma le tuu le atua ia Samoa. Ioe, o le tāpua inga lava e fōu atu isi tāpua inga. Ioe, ai o le va inga lau tele a tātu tita lia ai so se mea. E a fua ai untari a o Samoa lava ia, ma lana tāpua inga e fifi le mu. E lese atu nuu e vevesi lona soifua ma lana ola tāpua ai. Ioe, e file mu lona whainga. O isi tāpua inga e pia na batu pia fia i atu nuu o mea uli. Ta sau te tiro i tāpua inga a meu a tangata uli. O tamalana e fia i le meo le pisa o. Ioe, ta fili solo, ta vale, le hale to inga e fia. Ai lema whailana no saumala u tāpua inga le mu, whapia a sole. Matua se tele a sole. O le mea taua, o leo mai whaatasi, e la langa mea lea. E taumwhai e wheso o tai, po lea le matango fie o le creation. Ioe, o lea le matango fie o le ngā luenga foa lea lea tua. Lea e whapia e tau ai o no tātou mana. O le matango fie, o le unique, lea o le porkalame, ioe, o le tangaloa traditions, ia ma le iau tau Manuia. Ua lea na matamata mu whanongolongo o te tua o tātou computers, ia e whai le laaf so inga. A pe o mawhau, mu sau o te tala noa. Ese le mat nei o le mea o le tatala te isi le whalongo ma le waai. Auani i o tātou whaapu mo ina, io e le ngā ruenga foa a le atua. A o nin tatala. Ua maa nei a la whaalongolongo whaamatala fuila ia leo le mea sau ele upu tausala. O te leanga i tele i le mea le na ai o te taumwhai ia le wheso o tai. Ia wheso o tai le mea. Whai mei ua tuli atu e lufasi i tū le au vaenga a inga lea a inga tauna. Ua tau le fasi, ua tau le fasi a lufa, ua tau le langi tua iwa. Ua tau atu i le mea e iai le atua o Samoa tangaloa langi. On sauro leo tangaloa langi. Ia ine i sasira ua mai po lo nā whawhine. Ua whata oto i le mea o watu ai le mai a. E afu ai upo ar tātou atu nuu. Ua whaalava le amoa. Ua tau atu i ailu whasi eitu. Ia tele atala. Ua whapea ua avane ina ia tali ai le toa tā mai. Ia lai mena le ava e se povi po le ase me po se pua ai latu e fia ai ai na arbe mai. E wha me ua ava e whai ma me tutongi ai le sala. E tutongi le tangata. Na wa ai le i le atua. Ina ua sala o e ma. E le i tutongia e le atua le sala. E iai e se senga o tala. Ai o pei o fuai tua o tala. E whaamatala mai ai i tātou. Le tāua o le atua malana creation, malana fuafuanga. Ia avi ese ai i tātou le mea, e tasia le tātou wa ai. Ai whaatua na i le tātou wa ai. I a Samoa a fuafua mai le amatanga. So e tāua la i a tiau. E whai mai. Na avae le awhawhine o tangaloa langi. Whaata oto i le ala le ta mo e atu ai lufasi eitu. Ina ia lavea ia tangata e to tele, ia ma tangaloa langi. I le mai a lea watu, ma tangaloa langi. O le ali wha moe o le mea. Ia se i lavea i tangata. Po le ala wala le fuaitua o le tala wha Samoa. Pe po oina whaia. Po aina la tu po le hafu le tausanga na fatu ai ni tala. O tele loa po tala ni na watu le teimi ali taunu watu tala lele. Po le sa o tonu o nemea. A o le winga o le tatu mta o kumar tau tua si ufonga o tai a fou. Ia lau tele le wa ai ar tangata a fatu tua. Ia o le moni o le tatu fatu tua. E ma faifo i o na moni e le tatu wa ai i mea umane i Samoa. E le mwhai tatu a sea Samoa o se mea fatu po se mea whai. Ai tatu te tonu tatu tilo i a Samoa. O mea umana tuu e le atua i a Samoa. O lana anga nuu, o lana anga i whanua,
o lana ngangana, o lona si o manga. Iwe, o mea na tapena e le atua, mō re tangata sa mō na maia. Toi whapena la wa ai, ia na wau, mala tilo, o te tau mawhai ai, ina ia mawhai ona utalia, le tanga loa traditions, ia e compare i le tala le lei ia Yesu. O te whaftai ia uia i le sungai le whaifi au fō mai, misi pō ena tanga loa, ia mo whaftai fōi, o te taritonu lava le tūlanga ui ai, le whionga ia whaalafi, wharewhatu enari. Ia pei ua tau whapena le wa ai are tō tele i ai. A whaia o le atua e na te au maia mea le soifua ma le olo i tātou. Ia ele sisi. Ele asisi na te atonu e tasuile au wala au maia i tātou. Tātou te toe tilo to toa i ai. I le tāua o le atua ma lana e ngā luenga fua mo i tātou. Ia o titiro te msuma tonu minute pena whai atu awhare tu lasi fulu. Ona mai a leo tātou por kalame ili nei tu la fifi. Soanga of the two Olona suafa Safalele Ifisanga O Samona Wafo inei mane ulive mata Le tumu Olo uanganga Le fui vine Ola rosa fuamatala Emma euleke risopoto le fuafuina wala loto wali wale vai osina ilo loto fetu bea wala upaanga Esili tasi oilo uanganga Yatanumia Suse se iyo alofaga Te iyo e mauamene Ia te oe fetula upele Esili lo tau I penina matai Mane tele Tailo ya rasi O lepanonga Masusana Isarona Befa atusa Tusaina olo alofa Te fascino mai O awala O le sami loloto I see you ta Mai moina Le febu le frimaio Penina Fetu e la Mama olo pule oi aita Oa o Solomona Mana upu fatupu alofa Ile lili mauna funga Peole rosa Wafa apena o umomoonga Sia ufana ile saolotonga Vitu Fascino pea ile faula Te io e mauamene Ia
Chili lo chau we penny na machai mane tele. Chai lo ya rasi o le panonga masu sana sarona pefa achusa tusaina all over. Pefa achusa tusaina all over. Si funga matango fie, yo e o le li te maiti mai fia funga lei, ma le pese, ia le na tumaita i o fetu. E whai ua tu whapea, yo e a matatuai, ia na porkalame i le nei tu la fiafi, o le whapea mai le li o por tamaitai, te le o mautino pese li pese tamaitai Lion Eagle, leanga o lea ua umana talia e mani e tore tala le lei, ia po le malama ai le o le page tuai na mea. Ia au I tonua a Lion Eagle, ia pei o ina tonua le tau a watu ai se langona o le tatu por kalame, o le a le wha moe moe o le si ufonga o le tai au fou. Ta tala le wa ai, io e toe liu le tofam toe wa ai tutoa, io e I mea ia, e le mawhai o no tatu whapea, o le mea sa o le mea lea, a o le mea se le mea lea. Ai sea, leanga o le afuanga mai au sa moe le amatanga, e tau mai le tasi valu tolu o, e le I mafua mai seisi mea, e le I mafua mai lalo niu po lalo nkoko, io e pena mafua mai seisi pe se tu sitala po aina le ai, tasi a le mea na fua mai ei sa moe, o le atua. Mai ai le amatanga tau mai le tasi valu tolu o, o le atua fo I mai le tasi valu tolu o, e o mai I le taiminei. A matana la whapea nao tatu mawhauwhaunga. Whai ngō fie fo I la tatu o tatu talia, io I so se mea e tatau mai e tatu te loa. Whai ngō fie fo I a tatu o na malama I le soifuanga ma leona. Ai au tatu tamu whai e tau whapea mai pēla o le tala lea. Ua o atu le malama I Samoa, e le tatau o no tatu whaangalo mea mai. Le mwhai, mai fo I tala o le fofuanga. E le mawhai no o mai tala o le ngawha mateo, e au noa mai pa I tu e tala o le kenese. E le mawhai no o mai na le whenga inga fau. Io e whao peo pea le kenese e soto le vitikonu mera te tunume ia po tala o tu la fono. O le wha moe o le whenga inga tuai. E nate approvinga, e nate e vali mai nā tala o le whaorotanga. Whapena malawa sa moa mai le amtanga. E le o se sa moa e te ia uoso mai le la ua tu sa moa, le ai. Na ia le atua foa mai le amtanga. Te ia o maritasi valu tolu o. Io e, o te le whai atu la whapea a mea o le mea o te sauai o le mea tau. Le ai, e taunu atu nei ar tala leia na nafi. A o le atua ai o Samoa, ua leva o na iai mai le, from the day one, I have no idea when, o te le loa peo no watu ele challenge, le si vai teimi. Whai ei se tangata poto, se tu si talo la langi nei no nei loa, exactly the date, and the time and hour, na tuwa i le atua le ailene of Samoa, ile o ngā samilea. Ia no so mai le whamatala. Leo te whai atu, le sisi. Nobody knows. Le teimi na tuwa I le atua, e le ele ia I tu tonu le o ngā samilea. Le winga fo ila na le ina na whai atu, ta tala le mawhauwhau. Ioe, o na le pu mo o ai leo tatu wa ai Christianity. Ioe, tatu wa ai eila ia le po le ale wa ai an Musalemi. O le ale wa ai a lesi tu ainga. I tu ainga ia whai mai tatu, le lava o tatu whai tau, ioe, o le kirisiano o le mea sao. Ioe, a whaila na o le kirisiano o le mea sao. Le me whaola ia le atua isi tartununga. Ioe, le me whamanuia ai le atua le whanau, apera amo, tamo isa mai. Tio pe o na I ao o ina whamatala I mea ia,
Ioe, mena te whiwhia por kalame lea, ioe, o le tangaloa traditions, ia, male iau tō manuia. A o ina whaasoa mea i lua, te waai, e peise whetu e pupula e au mai ia te oe mau, ma whaunga, ioe, e tupu ai le sila fia ma le loa, mau tātou loa ai, e aua tātou te tuua lea tua ia tātou tanga, ioe, aua tātou te tuua lea tua i se pakete, ioe, ia, po se mea lava, ele belong lea tua i se vaenga, i nao se vaenga. God belongs to everyone. It's everywhere. Mera na le winga na fa umatu fa penala por kalame. Pena la tua le taimi o mali tua na watu tala le lei yo i taimi tua mana tua. Masani ya tatu fa pia sa mo sa fa pau pau. Yo ai tu tala le ai ma tu tilo ye tatu loila ile. Yo e tupo anamia. A o le la lava sa fa iaile tua i tu tonu o lau fanua ma lau ele. A o ina tātou tilo mea umaia. Ia on tātou loila ielea. Yesu sa iaile amatanga. Ia pi o nai Fasa fasanga ia le Vale. Tālo sia. E iei se taimi. E te whapea ai. Sole. Le pi ia tau sao. Ai lem fain tātou whapea se selenga Vale. Ai sao tau. I tātou te tilo uma i mea. Ai nā o le tua. E sao. Tātou. O tangata tau mwhai, o tangata sa ili, e a o le atua lava, nā o ia e ta o toa i sao, ma le tonu o le tangata, ia e whai watu whapena na upor kalame, ia e mo o e sa moa ile nei vaenga o le afiafi, ia o na me fuila ia lea, o na whamai atu leo tatu por kalame i le tua afiafi. Ia, pese mona o te matai o mai o tui manua, Selena e whakingaring. Sumamali ele poto, me afaya e faya ina oesea. Aso, ile ai so pofole, mawa mea umatu samala. Mafuta ile atueleta talo Mana ufaisi sao Wale lumana Manuia motaya Yafina ufama losi Supinga leo langa ia eta mama Matua ya etotomi Unisi wa vele poto Vai ai mersi se atulesa Vai tonga pitileanga Uma faya familia bele mana wale fa uta ai ona ole tele ole poto ua ema ba ya moe mana tunatu fainga na ole ai uvalele unga Sao,
ngao matua ia e totomi. Ia, mātango whiere pese pe o na mōri mana o ina tamai tai o vaiu o le tui manua. Ia, e pei o na whao matu ia tātou pōrkalame i le nei vāenga o le fiafi. Ina ua awai atu tātou teimi tōsu matasi minute e te aile awha o le sefulu. Ia o na winga, ia ua manatu o whangatamai i le tautu ara si whangatai a fōu. Ia, mo e sa mo iso e se tafo le nei kelope. Ia, o na ua io e tā fu i teimi ua taua i ona moe tamiti aonga. Mai ai le amatanga si ia pa ia le nei tu la fiafi ia e iai lava le langona, ia e moni atu langa whaatai ia te oe Samoa, ia sa tātou i oe au tuwa amai whaatasi ma lore le lava pale, ia ma ono sa ia le tātou porkalame mai le lua tu la sa tātou mafutai i le nei tu la fiafi lua ma le awhai tu la, io e o te tautua tuai ona ua le mwhai whaamaruru atu foi. Ia i la tau e fia tātou porkalame masani a so tofi, whi ngai matamai tai whai au i a Pastor Doreen, ia ona ua whaafua se ia le leo mai, ia le afuanga leo whaau tātou porkalame o le Fasa le Vale a Taunuu i le nei a fiafi. O le nei lava fiafi a tofaina, ia mo tātou porkalame masani, io e tui pēr por keep on knocking, ia e whea ngai matamai tai whai au, pe ona o whailo atu, ia o le tala whea ngai ona taimi, ia ona o le tūlanga o ngā ruenga. Ia e piwha pena, io e le lawai, mai se e le mwhai on tātou a vesea, io e pe ona o tau mwhai atu, e le mwhai o langa o Samoa lawai ia ua whaavai i le atua, io e. Le mwhaifu on tātou a vesea tātou tangata kerisiano o le tātou lava tilo o Yesu le whesota inga o mea uma. A o mata upu whatala no ina. O mata upu e tātou te tatala ai le mawhawhau mo tātou iloai. Le ai o mea uma. O mea uma i le lei. O mea e mai le atua. Pe ona tamwhai atu whainga tā mata upu whapenei. Pe a whaapu mo, pe a pu mo le wa ai iai.
ai au ina tatala le fina ngalo ma le mafufau o ina o le tangata o inala e whaingofie ai ona o tātou taria ina ia mea ese uma lavore e le tutusa uma yo o fo ia tātou ne ia tātou te whepisa i soro nei me o tāpua inga o whea le rotu e sao o whea le Iesu e sao o whea ai au ina tatala o tātou mafufau o inala e nofo le leia ia te oe le tāpua inga le stangata i te le nofo ima tusi a mesa o au e se o o ina e mafua mai lea e mafua mai mea lea o le whetala i o le mafufau o le tatala o le mafufau matilo tilo i le tāua o le ngā ruenga foa le tua mai lava le amatanga si o mai i le tātou vai taimi le nei le mwhaina vesea ia te oe mau le moni o le ola whatuatua ia te ai whatuatua ia Iesu Kiriso o le na maliu matoi tu ina ia ola le tangatanga sala. Ai mora ni lava i tu la fiafi, sa moa le atunu pele ia i lava le tari tununga, e sa tatu tau pati lava whatasi mai le amatanga, ia te o mai ina ni tai nei minute, ia ona ua fo i leo le tatu na fo nei, ia se ia toe au lia le aso fo a tai au, ma whao o toai ana porklama sani tu te whenga iai, ma le sunga le li au o le whetalenga, ia su e fo ina se tu susua ma le porklame sa afi re whai oa, ia i le aso atai au, ma whanga soro tuari tatu porkalame lefto ato ia ia le tatu porkalame fo le avatu le tamai tai o maina, ia so to nai, ia wha solo tu e fo ile, au ni ngalo ia te oe, io e tātou te talanoa, io e wha sale mausau, tātou te talanoa i le tūsipaia, tātou te talanoa wha le tino, wha le mawhau sili le nganga, ina o tātou o le aso sā. O le aso sā la e tu e wha fauina ai, le tātou maftanga maro tātou matai, e ala le tātou whainga lotu, io e whaitu tele, i le aso sā, i le lua, i le afiafi o aso sā taitasi, e ta pena atuai, e le tātou e kāle sia nei, e le si ufonga o tai a faulana, mea whainga luenga pola nā la leo, io e o le si ufonga o le tai a fau radio Samoa USA, ia e tautuina rautou pa ia marautou malu, ia so taitasi o le vai. Ia so amortemi nei, ia e whaia leo tu lou, e le atoa ia tia o le tautua ar si ufonga le tai a fau, ia o lo whapea fo i on whaamuri mai, whafonga mai mao tamalawa, ia le to tele o i latou o lo mātou, io e ngāru lue whatasi, ia au alawa le tautuina o e Samoa, so se tafora nei ke lome a mortemi nei, mātou te whatu whaatu, sau se temi tātou tau mawai, ia sau fo i mālama tu e o mai fo i mālama, ia tātou te whafo i eile vi inga o le tua telepea sona vi inga, i ti mo i tātou, ia so i fua ma ia Manuia Samoa. Fasa
goodbye.